A las 8. Ahí vieron la avena. Bueno, aquí vemos cómo está prendida la fogata de la unidad Koinonia unida con 79. Vemos aquí algunos de los integrantes. Aquí a la mente maestra. Wilmer, cuéntame Wilmer, ¿cuál es el secreto de tus fogatas? Karina. Karina. Oh, Karina, tú eres el secreto de Wilmer. Ahora, ¿cuál es tu secreto? Wilmer. Qué bonito, qué bello. Aquí tenemos a Génesis, la maestra de la luz. No sé por qué está alumbrando la fogata, pero bueno. No hay espacio.